Fore de asé beraitó loi zaibólla, zerfua biyaram tiyaram foijjé, mori zaitó sail masal. Ka bafor ma beraitó loi giyói. Zamai edde bou ar no mile. Maiyafua de háic ói giyé. Te eddur ma maiyafua bafor ma bon gorí raái diyé, bon gorí ar ekkore zamaittú loi félai, mane zamaittú loi félai eddur ma honó kissú sára. Ar mikká dóro, eddur ma bafor góror maiyafua tái giyói. Tái ar de asé, ki nam hoó de, giyói giyói. Héçe maiyafuattú ham óile ki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام مؤسس ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala loi hádir óiye, jazahullahu taala khaira. Te sualor kúlasa óiye de, uggwá maiyafua bor góror mazé bon gorí félaiye. Toi maiyafua íba zedde thaimor mazé macík accíl, yáni doura cahariya ariya, górot giyé, íba mone hamel, hamel de asé no óibolla, ekka dur óibolla, daba taba háito tará. Ekkán uldha sidha ói giyé goi, rokto bec giyé. Toi mutamuti bor góror mazé zerfua íba atkai félaiye, ruki félaiye, bon gorí félaiye hoó de añára Rohingya hotát. Toi zadde thaimot macík accíl. Emotta bor górot giyé de, éçe de asé zerfua íbattún hamel ói giyé, baicca óiye dóro. Toi aró báiye ekkán hotá hoitó sar de, hítar góror mazé zerfuain terfuain ziín asé íin loiyóre baáttun morotfuain torotfuain gólai endilla hórafi ham goré. Oinno bóinan zetará zetará, íkkeó hoitó sar. Etolla tuhumot elzam ín don bála no, munaseb no, dolil sára. Toi báiye zainto sar de ki, emotta zadde thaimor mazé macík accíl. Toi añár lóti bóle mil milap no. Toi zerfua íbattún fua keén óil? Toi buz, hámaha íba baáror fua, añár nizor fua no. Hál ki, fua íba ki, e zamai zibá, zar hañsé zamai biya asé, eri akdon eka córi asé, ítar fua zaibo, náki zenar fua hoó zaibo? Baittá hotát. Ehón onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Awalan, añár báiyor endilla hoó zaibo de, mosala fusár loibar somot de ar zonor elzam, tuhumot aiyé de endilla dolil sára ín no hoiba, meherbani gorí gorí. Kiyá? Añára sualor juabor fúañti onorár sualat ziín asé íno ki gorí, share gorí. Bolke bas bái endi YouTube goré de éçe, ótoto onorár sual ziín asé íno ki goré? Éçe ótoto YouTube or mazé join goré. Etolla buli óre murubbi ókkol, onorá sual goríbar somot de báiye hoót sadde ki, bóinain, ibá buli hotá na, oinno bóinain zetará asé ítararé yó, maa bafe zerfuaindóre baár mikká maincór lói somporko gorái, endilla bura somporko tarár mazé asé, en ziyán one hoilá ya, onottú yíanor dolil asé? Dolil sára muhsanat maiyafuaindóre elzam don, tuhuma don, yían córiyotor mazé najayez. Yíanolla mustokil saza asé, ukuba asé. Mane ki, zodi hono muhsanator uore ki de, elzam de de buli. Bolke ze zerfua uore uggwá cubá gorér, yíano dolil sára cubá goron yían jayez nái coran. Illa córiyotor mazé ki hoiyé, añára yían talaci gorí, yíanor sáte añárattú amol gora foribó. Onor sualor juab mazé zai. One hoón de ki, zerfua íba bor góror mazé atkai félaiye. Zadde thaimot macík doura accíl. Toi ehón éçe zai baade maiyafua íba hámel óiye. Otóba fua óiye. Toi ehón zamai hoitó sadde ki, aññí loi tui loi mil milap no. Toi tui zodde thaimor mazé macík accíl, fua íba ailó hottú? Íba to fua añár no. Toi zerfuar maa bafe hoó de íba tor, ki tor akdor bútore asé. Ehón córiyote ki hoó? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللعاهر الحجر. Córiyot hoó de cíba bondar asanire sa, yusor wala usor. Hámica Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotor ze ekkán normi, taatuf, asano, yíanoré saito. Mazé mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza rakíto. Buijjó né hotá, ruza íba ebbere, yáni wisal ruza rakíto. Wisal mani dine raite. Yáni añára to din tiya ruza rakíyore belguli loi iftari goittám. Rosul sallallahu alaihi wasallame iftari no gorí lagatar táki zaito. Sáhaba keramore sáde Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla goré endilla gorar cúru lagaiyé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór de ki, iín to beci muckil ói zaibói goi, añí no farir, añáre Allaye ruhani geza de, ítara ki farer né, ítara de ajes, komzur ói zaibói goi. En hoói Rosul sallallahu alaihi wasallame e sóme wisal íba de asé eri dito, no rakíto ar. Ítarar asanilla ummotor. Ze hono thaimor mazé, buijjó né hotá? Ummotor hono ekkán muckil ai, ummotor uore foroz óibo, ítaralla toklif óibo, ítara bordac gorí no faribó, yíanore hámica nozor goittó Rosul sallallahu alaihi wasallame. Etolla bóli ore beca beci mesal ókkol asé endilla. Córiyote asan ziyán asé yíanore goríbo, honíkkar uore bura elzam aiyón, honíkkar uore hóraf elzam aiyón, ahkam tobdil ói zon goi, asan nanore muckil ói zon goi, yían córiyote no sá. Emotta yían kiyólla hoiyé de bóli hoilé, mukaddama hásiyote onor mosalar mazé aiyé. Zerfua íba boro górot zadde thaimor mazé macik accíl, doura cahariya accíl. Te ére zai baade fua íba, fua óiye, fuar giyar, cis mahada zerfuar feçor mazé fua óiye, hámil maiyafua íba. Te hámil óibolla hámaha morot, hono morot loi mille de no foribo. Milon sára keéngorí hámil óibo? Zamai hoódde aññí to no mili faillé re, zadde thaimot háis accíl. Ehón fua íba hár hoiba? Córiyote hoódde ki, zar akdor matahate asé ehón, zar akdor mazé asé maiyafua íba, e zamair hoó zaibo fua íba. Doura cahari onor zin cubahat gorór eriya. Óile uddá babujudi yó fua íba hár hoó zaibo, zar akdor matahate asé zerfua íba, ítar hoó zaibo. Zodi ó ba eçé guzamel kissú tákile, mosalan, zadde thaimot háis accíl, fua íballa bóli mil mila fauri morot fuar loi, morot hoódde ki aññí íballa no mili, fua íba baát toi no asé de, ín cubaya. Kintu córiyote hoódde, zar akdor bútore asé maiyafua ba, fua íba ítar hoó zaibo. Hoódde ín te hoódde buzón no óiye de hoódde akole no dóre de hoódde hotá ya. Ótara engori sual goriba to. Sual íbar juab lo. Yar age to mukaddama hásiyote hotá hoiyí. Fua íba zodi ze feçor mazé fua zibá asé, íba zodi zar akdor matahate asé, e bafor zodi no hoile, fua íba olodor zona hísabe sabit ói zaibo goi córiyotor mazé. Íba baf sára fua endilla sabit óibo. Sabit óile, maána zena goijjé, íba zaniya maiyafua, íba hóraf maiyafua. Allah íbare sáza dibo ful. Córiya ahkam zodi eçé jari gorí no faillé, Allar eçé goríbo bisar. Kintu fuar ki golot? Maar feçor mazé ze fua óiye ya, fua íbar ki golot añáre hoón sai? Zodi íba olodor zena sabit ói dile bafottú miras no faibo. Maar, íba maar mikká nisbot gorá zaibo fua íbare. E surotor mazé zai, íbare imam banaite, muazzin banaite, hono wazaif dite, hoddúr ahkam tobdil ói zargói fua íbar mutallaka. Fua íba ki kosur goijjé hoón sai ze? E fua íbar izzotore hefazot goríbolla córiyote hoódde ki, fuar mikká nozor gorí maar mikká no. Córiyote hoódde ki, fua íba zar akdor matahate asé, ítar hoó zaibo. Hoódde yíanor dolil, الولد للفراش وللعاهر الحجر. Dolil wadeh. Zar akdor matahate asé, ítar hoó zaibo fua íba. Zodi ó ba tuáñrattú edin cubahat aile uddá. Yían córiyi faisala. Fuar izzotor hefazotolla bóli ore. Zodi maa íba zodi zaniya zena goijjé de óile, íbar uore córiyi ahkam, hudud kaim óibo. Kéyal goijjó né ki hoiyí, zodi íba biyata maiyafua de óile, íba zodi beredaha zena goijjé de óile, íbar uore fattor, حتى الرجم, yani حتى الموت, rajam mari mari félani fare. Íba morot fua ók, maiyafua ók. Zodi biyata ói de óile, abiyata óile 100 bari. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif mazé formar, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. 100 bari. Córiya hákam. Endilla kazi ókkolottún uggúa hókke am hísafe sáza ói tará mukarrar gorér. Diyan hókum, ekkán hókke zebá goijjé de yián, ar ekkán óilde hókke am. Hókumotor torfottún tui zasé endilla córiyotor mazé mana giya, hókumotor mazé mana de ekkán sis zasé, hóttor mi goijjós en hoiyóre, عن طريق الحكومة ibar sáza diya za. Ziyól, mosolan, 3 mac ziyól, 4 mac ziyól, 200 bari, otóba 300 bari, tóile 100 óilde ki córi hudud ibá ni, ar gín sáza. Endilla hoiyó kazi ókkole sáza de. Almuhim, húlasa hotá óilde ki, fua ibá onora zendilla cúbaha gorór, e cúbaha hísafe fua ibá zar akdor, bou ibá, zer fua ibá zar akdor matahate asé, ítar hoó zaibo córan. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.